tu neitou qaravi Kalou. Haleluya. E so na vanua era sega ni qaravi Kalou ena mataka nikua, baleta e levu sara tiko na uca, sa levu na vanua e luvu tiko. Haleluya. Mese tiko Monasi, iratou sa sega ni lako mai, levu na vanua mai Nabalebalebale sa luvu tiko. Ia vei keitou ena mataka nikua da vakavinavinaka ni rawa ni vakatara na Kalou e dua na gauna vinaka vaka oqo. Keitou rawa ni tiko e dua na vanua me tou laveta kina na nodatou Kalou, me rawa kina ni tou qaravi Kalou. Haleluya. Da raica sara mada na noda iVola Tabu. Matai ni Timoci 2. 1 ki na 5. Vakabauta eda kila taucoko tiko na tiki ni Vola Tabu ya. Matai ni Timoci 2, 1 ki na 5. O koya oqo kau sa vakarota kina me ia mada e liu na masumasu. Aleluya. Na kerekere, na veimasulaki, na vakavinavinaka ena vukudra na tamata kece ga. Aleluya. Tukuna tiko vaqo o na tiki ni Vola Tabu oqo, o koya oqo kau sa vakarota kina me mada e liu na masumasu, na kerekere, na veimasulaki, na vakavinavinaka ena vukudra na tamata kece ga. Ena vukudra na tui, vei ira kece ga era turaga, meda tiko vinaka kina ka vakacegu, me dei na ivalavala kece sa vakalotu ka kilikili. Sa dodonu oqo ka vinaka tale ga ena mata ni Kalou na noda iVakabula. O koya sa vinakata me bula na tamata kece ga ka mai kila sara na ivakavuvuli dina. Ni sa dua bau ga na Kalou, ka dua bau na dauniveisorovaki ena maliwa ni Kalou kei ira na tamata, ia na tamata ko Jisu Karisito. Raica mada vei koya tiko e yasamu, tukuna vaqo vua, o iko mo dewadewa ni bula vei ira na wekada. Aleluya. E levu na gauna sa levu na da masu, da masulaki keda tiko ga. Ia au vakabauta tukuna vaqo o Paula vei Timoci, me ia mada e liu na masumasu, na kerekere, na veimasulaki, na vakavinavinaka ena vukudra na tamata kece ga. Aleluya. Vinakata na Kalou me bula na tamata kece ga. Ia na Kalou, au vinakata meu tukuna vei keda, Kalou dau vakayagataka tamata kei na nona vosa. Tukuna vei koya tiko e yasamu, na Kalou vinakata me bula tamata kece ga. Ia na Kalou na vinakata tale ga o koya e dua tamata me vakayagataka. Ia o cei tamata ya? Tukuna vei koya tiko e yasamu, o kedaru. Hallelujah. God uses you and His word. Kena ibalebale sa bibi kina vei kedaru na mataka nikua. Hallelujah. Dua na ka e vakabibitaki vei keimami na neimami lai keba, noda vakavakarautaki keda. Dau vakavakarautaki keda. Dua na mataka ni bera ni o biubiu, iko mo vakavakarautaki iko vavinaka. Baleta iko sega ni kila o cei soti na tamata ena vakatara na Kalou mo dou sota na siga ya. Ni o sota vata kei dua, o iko mo dewadewa ni bula. Me raica mada ga vei iko a bula. Nomu ivosavosa e tukuna ni ko bula. Kemu irairai me laurai ni ko vakabulai. Nomu veitalanoa e veitalanoa ga ni bula. Aleluya. Raica mada vei koya tiko e yasamu, kena irairai e bula tiko se. Haleluya. Kalou vinakata me bula tamata kece ga. Ia au vinakata meu tukuna vei kedatou i Morea, na Kalou na vakayagataki kedatou. Kena ibalebale ka bibi. Haleluya. Tekivu qo lako yani noda vakavakarau veisiga, vakavakarau. E? Veisau mindset. Yadra mataqali, vakavakarautaki iko vavinaka. Baleta iko sega ni kila na mataqali ni siga ya, matai ni tamata drau sota ena vakamarautaki iko se vakarautaki iko. A dina. Veitalanoa iko tamai, vakacava veitalanoa caka mai, iko mo vakadewataka tiko vua ni ko tamata vakabulai. A dina. Haleluya. Amen. E, iko sega ni kila de se yadra sara na mataqali, sa lako mai dua itukutuku. Dua itukutuku e lako mai ya, ke iko sega ni vakavakarau tu vavinaka. Haleluya. E? Ibalebale sa vinakata me vakadeitaki qo vei keda veisiga taucoko, yadra mataqali, vakavakarautaki vavinaka. E? Amen. Haleluya. Preparation, vakarautaki iko vavinaka. Baleta o kedaru me dau vakadewataka na bula, veitalanoa e kauta na itukutuku ni bula, e irairai tamata ni vakabulai. Haleluya. Vinakata na Kalou me bula na tamata kece ga. Haleluya. Kila ni da lako mada ga mai lotu. Why we worship? Na cava da mai laveta kina na Kalou? Dua, baleta e Kalou. Kena karua, ka e cakava vei iko. Kena katolu, ni tiko ke e dua, me vakila o koya Na cava sa cakava tiko vei iko o Kalou? E? Haleluya. Ena vanua da laveta Kalou. Dua, baleta ni Kalou. Kena karua, da vakavinavinakataka na cava e cakava vei keda. Kena katolu, ni vanua noda dau laveta Kalou, me vakila e dua wekada iko sureta mai ni bula dina tiko a Kalou datou qarava, e rawa ni vakayaco ka vua. E? Dua na gauna o keda vaka draki ca ga, draki ca tale tu na noda vakavinavinaka. Kila? A vakadeitaka e dua turaga, if the weather change, we change. Tukuna vei iko tiko, sega ni vakatau na draki o iko. Draki ca ga o vuravura, draki ca tale tu ga o iko. E? So e vakadeitaka tiko qo draki ca, qo sega ni draki ca, qo draki ucauca. Draki vinaka. E? Draki vinaka. Amen. E? Draki vinaka qo. Hallelujah. E so vanua e macamaca tiko nodra wai, qo e tawa vinaka tale na wai. E so era teitei tu, e bulabula ka e tei. Aleluya. O ira beka ga dau rogo soqo tu qo vaka e draki ca tu vei ira. Draki ca ni vinaka. Aleluya. Ia vei keda tamata vakabauta Kalou, qo draki vinaka. Ia bale vinakata mo tukuna vei keda. Aleluya. Sa kena gauna qo meda vakavakarautaki keda tiko vakavinaka. Se cava ena vasolia mai o vuravura, me daru kila tiko ni o kedaru dewadewa tiko ni bula. Sa dina. E? Dewadewa tiko ni bula vei keda i Naweni, Tacilevu, Dromunuku, sa tovarau lade ni qai Tukavesi. Haleluya. A veitalanoa tiko talatala mai Nakabuta. E dua matavuvale mai Kio sa papitaisotaka o koya. A na vakarau basika mai qo, me sa na lai caka na lotu i Kio. A vakarau basika tu. Dua matavuvale, eratou gade tu, eratou lai tu vei koya, papitaiso o koya, papitaiso a matavuvale taucoko. E? Haleluya, ni bera tu lade te made ni tuba. Bula tiko. E? Haleluya. Keitou veitalanoa tiko mai Korolokouso, tukuna vaqo vei so. A dua ministry a veivakabulai, keitou i loma, e? Veivakabulabulataki, veivakadodonutaki. Aleluya. Bera ni tu lade i tuba, bera ni lako mai o ira i tuba, keitou mada ga i loma, vakabulai tale eso ka sa yali. Io. E? Dina. Haleluya. Bula ni vakavinavinaka, bula ni smile, bula ni marau. Ya me tou vakabulabulataki mada i loma. E? Tauri, tauri mada na ka e tukuna o Tevita, na Same 51. Tauri mada na ka e tukuna o Tevita. Same 51, tikina e 12 kei na 13. Mo ni vakasuka tale ki vei au na marau ni bula sa vu mai vei kemuni. Matai ni ka e tukuna o Tevita, ni vakasuka tale mada mai vei au. Kila baleta na cava? Dua gauna o Tevita, dodonu me lai valu, qai tu mai vale. Lai valu o Uraia. E? O Tevita, kokoto tu mai vale. Sa vakacava? Ko gona ya qai vakacalai kina o Tevita. Haleluya. Tukuna vaqo, ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula. E? E vu mai vei kemuni. Au vinakata meu tukuna vei keda, e so na ka solia vei keda na Kalou matai ni gauna. Kila, first love, matai ni gauna iko sa qai mai kila kina na dina oqo. E duatani na noda vakarau ni bula. A lotu, a dau totolo tu ga, a tukuni yalo, sega ni cegu, a soli text, lako tu ga, a masu e lako tu ga. Haleluya. E levu na gauna sa dede mai na noda lotu vaka sa yali mai e so ka dau tu vei iko i liu. E sega ni dua e kila vinaka na cava e yali, iko ga o kila tiko na cava dau tu vei iko i liu. Tukuna vaqo o Tevita, ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula e vakavuna ga o kemuni. Haleluya. Ni ba lotu. Kevaka tou na vinakata me tou dewadewa ni bula, o iko ga kila tiko. E? Ni tu na vakavakarau ya, vakavakarau o dau vunau, vakavakarau o lagasere. Na rogoca ni Vakaraubuka ratou via lotu youth, e sega ni yavala rawa e dina. E? Au sa qai via lai raica ga ni dina sa yavala tale. O ratou ga ma saga tiko na siga ya. Qai tukuna ratou sega ni caka vinaka ga tiko. Haleluya. De lako ga o ratou ga sega ni on tu mai na nodratou joke. O ratou vata tiko ga ya, o ratou sega ni yavala tale rawa e dina na siga ya. Au sa qai kidacala sa yavala tale e dina. Sa ude tale a dina. Haleluya. Kena ibalebale kevaka dou via lotu ni Vakaraubuka, kemudou a youth, mataka ya. Se sega levu, dou sa mai raica e dina ka tu me vakarautaki. Haleluya. Au raica kemudou, dou vaka. Au sa qai nanuma tiko ga mo lai raica. Au tukuna vei Teva, levu sara ga me dua waiwai. Au qiri sara vei Tataqama. E? Haleluya. Kena ibalebale e ka levu na noda vakavakarautaki keda. E ka kece me kua last minute, vaka. Amen. E? Amen. Vakavakarau ratou matasere, vakavakarautaki ka ni dini, vakavakarautaki me caca ka ni mic. Au tu vei Tepa, Tepa, ratou kece livaliva kece tu ga, ko na lesu qo qai monitor, i caca ratou kece cakava, caca ratou i bakanau. Tou sa vakarau ga, tata, caca ni mic. Ke sa ni ofa mic, ke vakacava ke se caca vinaka tu ko vinakata. Me ko tu ga mic. Haleluya! Ke bale, au vinakata mo tukuna vei keda lotu, kevaka datou sa na via dewadewa ni bula vei ira wekada, vakavakarau, vakavakarau. Haleluya! Vakavakarau, tukuna vaqo o Tevita, ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula e vakavuna o kemuni. Meda vakasukai tale mada vei keda, vei keda na cauravou, gone yalewa, na isolisoli. Meda vakalesui tale mada vei keda, meda vakadinadinataka ni Kalou ga e solia marau. Kalou ga e solia bula. Kalou ga e solia vakacegu. Kalou ga e solia ilavo. Haleluya. Vakasukai tale mada mai vei keda na marau ni bula, meda vakadinadinataka ni ka taucoko a Kalou. E? Haleluya. Tukuna vaqo o Tevita, ni vakasuka tale mada mai vei au na marau ni bula sa vu mai vei kemuni, ka mo ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko. E? Kila ni vakasukai mai marau. Tukuna vaqo, ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko. Eda na gumatuataka na ka e soli vei keda. Eda na sega ni vakaweleweletaka. Kevaka e lesu dina mai a kena bula, meda marautaka tiko na ka eda cakava vua Kalou. Eda na sega ni vagogoataka na ka e dodonu meda na vakayacora. Haleluya. Ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko. Amen. A? Haleluya. Au vinakata mo tukuna vei keda lotu. Haleluya. Vakasukai tale mada mai. Tou sa na vakarau lade yani qo ina koro, na lotu na lai cake vale ni soqo. Ia au sa vinakata ni tou tunitaki rawa mada o kedatou qo. Vakasukai tale mai. Amen. A? Bula ni vakavinavinaka, bula ni vakavakarau, bula ni lolo, bula ni masu. Haleluya. E? Au dau leqataka ni tukuni yalo vei datou i Moria vaka datou. Io, vakacava sa na qai tukuni vei iko, iko na tukuni yani na vale ni soqo ena koro. Rai tu ena koro. E? Na qai loloma tale. Sa kaya yani ratou vei dou mada tukuni yalo. Ni reki tale tu dou tu. Na tukuni tale tu na koro. Au, ia na ratou vei au. Haleluya. Kena ibalebale vinakata mo vakayadrati kedatou nikua, lotu, o kedatou na idewadewa ni bula vei ira na wekada. Ia o kedatou me tou na vakavakarau. So na ka e yali tu, vakasukai tale mada mai, ni bera ni tou na lako yani. Vakasukai mai, vakasukai mai, vakasukai mai. Haleluya. Sa vakacava? Tukuna vaqo, au na qai vakavulica. Tukuna vaqo, raica, raica mada na ka e tukuna o Tevita. Ni vakasuka tale ki vei au na marau ni bula e vu mai vei kemuni, ka mo ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko, tikina e 3. Au na qai vakavulica vei ira na ivalavala ca na nomuni sala, ka ra na saumaki mai vei kemuni ko ira na ivalavala ca. Vakasukai mai, tokoni au, gumatua, au na qai vakavulica vei ira na nodra ivalavala, era na qai saumaki mai. Kena ibalebale, bera ni saumaki mai o ratou i tuba, o kedatou e so na ka me na veisautaki. Haleluya. Sa vakacava? E? A bibi tracksuit ga qo vei vale, se macala o cei na solia. A? Aleluya. Io, sa rere tu ni yalo. A vakadomobula sara soli tracksuit. A tukuna Talapai sa tukuna vei ira sa soli tracksuit vaka i Suva. Soli tracksuit ga vaqo. Kidacala ga e dua tale vei ira sa lai soli tale tu vaka. Dua tracksuit. O kilai au se sega? O yau a nomu talatala. Qori me solia yani vei iratou i tuba. Haleluya. E? Na Kalou na soli vei keitou a tracksuit, dua ga vei iratou i Moria, solia tale vei iratou i Moria, e tu ga e Drunimuli, dua ga i Moria. A? Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tunutaki kedatou qo sa kena gauna. Kedatou me tou dede ni bula. Vinakata na Kalou me bula na tamata kece ga. Ka ra mai kila sara na ivakavuvuli dina. Ia o cei me na kauta na ka dina ya? Kedatou. E rua ga ka dau vakayagataka Kalou, vakayagataka ga o koya tamata, vakayagataka na nona vosa. Haleluya. Ia o cei me vakavakarautaka vosa ni Kalou? Kedatou. E? So sa nomu tiko ga qo me na vunau tiko mai talatala. Oa. A na qai tukuni yani. Lako mai Motu, a lotu na so, vale soqo na wei, vakarau mai brother ka. Ia kevaka dou vakalewena tara tiko vavakarau, iko sa qai raica vavakarau ya. Haleluya. Au vinakata meu tukuna vei keda na Kalou e rawa ni vakayagataki keda. Na Kalou e rawa ni. Meda dewadewa ni bula, o keda ga meda vakabauti keda. Ni sa kacivi dua mai Kalou, e dua ka e raica tiko vua Kalou, e via vakayagataki koya kina. Ia o keda ga meda na vakavakarautaki keda vakavinaka, se vakacava? Vakabauti iko. E? Tukuna vaqo, mo ni vakasuka tale ki vei au na marau ni bula sa vu mai vei kemuni, ka mo ni tokoni au ena yalo sa gumatua tiko. Au na qai vakavulica vei ira na ivalavala ca na nomuni sala, ka ra na saumaki mai vei kemuni ko ira na ivalavala ca. Haleluya. Au vinakata meu tukuna vei keda, o cei na lai vakavuna me ra saumaki mai o ira? O keda tou na lako yani. Tou lai vakamacala vei ira. Aleluya. Kila, iko na raica na Marika 1. Ratou lako yani o Jisu vei iratou na gonedau, qai tukuna vaqo, au na lai qisi kemudou, dou gonedau ni tamata. E? Kemudou dou rawa ika, to be a fisherman. Au na lai moici kemudou, I will make you to be fishers of men. E? O kemudou gonedau ni tamata. Marika 1:16, 17. A sa lako voli ko koya ena bare mai Kalili, a sa raici Saimoni kei Adriu na tacina, erau sa viritaka na lawa ki wai, ia ni rau sa gonedau. A sa kaya vei rau ko Jisu, drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau yaco me gonedau ni tamata. Haleluya. Rau cakava tiko na nodrau trade, tukuna vaqo, drau muri au. I will make you to be fishers of men. Drau mai muri au. Au vinakata meu tukuna vei keda, na levu ga noda biuti keda vei Jisu, o koya e rawa ni moici keda meda gonedau ni tamata. Levu nomu tiko vata kei Jisu. Haleluya. Ena Marika 1:16, 17. A sa lako voli ko koya ena baravi mai Kalili ka raici Saimoni kei Adriu na tacina, erau sa viritaka na lawa ki wai, ni rau sa gonedau. A sa kaya vei rau ko Jisu, drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau yaco me gonedau ni tamata. Veisau wale ga tei. I liu, dau kau mai ika i wai, vakamate i vanua. Qo sa na veisau. Dau coka ga i vanua, dau qai lai vakabulai koya i wai. Se vakacava? I liu, kau mai wai, vakamate i vanua. Ia qo dou sa gonedau ni tamata, cokoi koya ga i vanua. Qai vakabulai koya, sa via bula, qai kauti koya tale i wai. Tukuna vei koya tiko e yasamu, tiko vei koya a moto, mo cokai koya kina i vanua. Iko cokai koya ga. Biuti koya tiko. E? Haleluya. Kena ibalebale iko sa lako tiko me tiko vei iko a ka me laucoka kina ika i vanua. Kena ibalebale mo vakavakarautaka tiko a cava dodonu mo wasea vua. E? Kevaka qai sega ni vakavakarau vinaka tale na siga ya. E? Talanoa ga mai ni qito, talanoa tale tiko ni qito iko me yacova nomudrau veibiu. Sega ni tukuna vua e dua na ka e dodonu me tukuni vua na siga ya. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda, koya oqo e tukuni tiko meda vakavakarau vakavinaka. Baleta ika taucoko, yalo taucoko iko sotava dua siga, dodonu mo wasea vua a ka e dodonu me wasei vua. Ia kevaka iko vakavakarau tu vakavinaka, cabora vinaka tu nomu bula, Turaga, o cei beka yalo iko na kauta mai vei au nikua? Nikua kevaka e dua yalo iko kauta mai vei au, mo na wasea vua a cava dodonu me na wasei vua. Se vakacava? Haleluya. Tukuna vaqo, au na qisi kemudou, dou gonedau ni tamata. Ia me na tiko taucoko o keda. O ira gone, e? Lako ga vaqo, tukuna vei ira gone, iko ga macawa mai qo, dua gone, sureti koya tu mai Siga Tabu. Kila me sa curuma noda system na vakabula ya, se vakacava? E levu, levu na gauna so matavuvale e liu ga mo gone. Vale levu o gone ya lai kauti tamana mai, lai kauti tinana mai. E? Haleluya. Tekivu vuku lako yani me sa veisau nodatou rai. Vei au na vakabulai au Kalou, vei au mo dewadewa tale ni bula. Vei ira tiko volekati au me macawa mai qo mo na kauti dua i valenilotu. A? Kevaka iko rere kauti koya mai, iko a register ga mai me lai caka na Bible study na nona vale. Taciqu, iko sega ni bau gadreva tu ga me mai wasei tu a vosa ni Kalou i vale. Iko. Kevaka iko rere Bible study, iko a register ga mai, keimami qai lai Bible study. Vale lai ga soli tu yani vei iko qai vakaotia. vakavakarau taucoko. Kevaka e dua sista tiko na dua vale, ena rairai cala e Bible study tiko mai talatala. Vinaka me lako ga e dua sista me Bible study vei koya, na rawarawa ni kauti koya mai. A? Haleluya. Kena ibalebale mo dua sista, dou vakavakarau tiko me sa na vakarau lai caka, e? E so ka, me keda dewadewa ni bula, e rawarawa sara tu ga. E levu na gauna o keda ga vaka da sega ni vakabauti keda tiko. E? Luluvi ko tiko sa vakabauti iko. O ratou ya, raici iratou ni wane lawa tiko, tukuna vaka, dou muri au mai, au na qisi kemudou tale mo dou gonedau ni tamata. O keda ni sa balavu noda mai muri Jisu. Au vinakata mo tukuna vei keda na Kalou e kacivi keda mai, o keda tale ga to be fishers of men. Aleluya. Kena ibalebale o kedatou na veitalanoa kece meda caka vei ira na tamata, meda vakanamatataka me dua gauna me ra saumaki mai ka mai muri Jisu. Aleluya. Iko raica na yalewa ni Samaria. E, iko raica na yalewa ni Samaria. E tu na yalewa oqo kei na italanoa, o koya sega ni yalewa rawarawa toka. E na gauna rau veitalanoa kina kei Jisu. E, iko na raica na Joni 4. Gauna rau veitalanoa kina kei Jisu. E tukuna o Jisu ni raica ni via veitalanoa vata na marama ni Samaria oqo. O koya talai iratou tisaipeli me ratou lai voli kakana mai. Me ratou lako tani vakatikitiki me qai rawa ni veitalanoa vata na marama oqo. Baleta kevaka ratou tiko tisaipeli na dredre veitalanoa vata na marama oqo, baleta na duidui tiko i kea. Tukuna vei iko tiko e yasamu, ni ko sa na vinakata tu vei soul winner, so a duidui vagalalataka. Qori ni tarai ira wekada, ko e levu na gauna vaka e daleti keda tu mai vei ira. A? So na duidui. Ia ko tukuna tiko vei talatala. Kevaka e leqa tiko na veibolei mai na koro, iko na sega ni vaka e leqa tu ga veibolei, i taciqu, dua tracks qo. A tracks ni cava qo, Jisu? Jisu, o na veilecayaki tu. Ia gona ko tukuna tiko qo, meda sa na vakavakarautaki keda. Kevaka e leqa tiko veibolei, lai caka rawa dua ka, se caka rawa, tou sa na vakarau lako ni qo ina koro. A? Wane vei rau na lawa. Wane vei rawa. Joni 4, mai na tikina e 28. Ni rau sa veitalanoa kei Jisu. Tikina e 27. A sa lako mai ko ira na nona tisaipeli, a sa kurabui ni rau sa veivosaki kei na yalewa. A sa sega e dua na tamata sa taroga, a cava ko sa vakasaqara, se drau veivosaki kaya ena vuku ni cava? Sa biuta nona itakitaki na yalewa, ka lako yani ki na koro, ka kaya vei ira na tamata, dou mai bau lai raica na tamata, ko koya sa tukuna mai vei au na ka kece ga kau sa cakava. Sa i koya oqo na Karisito, se segai? Tikina e 30, a sa qai lako tani yani ena koro ka lako mai vua. A? Haleluya. O koya ni rau veitalanoa kei Jisu, biuta nona itakitaki. Lako ena koro sa veisureti sara ga. A? Levu na gauna sa da dau kilai Jisu vakavinaka, vaka e dredre tiko na noda lako, so itakitaki, se sega tiko ni rai, dredre tiko ga me biu. Tara ko tiko sa takitaki soti ni cava e dodonu me biu, bera ni tou na lako ena koro. A? Dui takitaki qo. O keitou sa nanuma tu ga nodatou vakasama ni o koya era sega ni vakabulai. Biuta laivi takitaki ya. Na Kalou sega ni dua ka e dredre vua. Marama qo biuta nona itakitaki, a lako sara ina koro, veisureti. Ko e yalewa, e. Tukuna tiko vaqo iVolatabu, yalewa dautagane. Ni sa lai na koro, canuma sara ga mai dua yalewa ni koro. A? Haleluya. E kena ibalebale o keitou rawa ni veisureti. Tukuna vei iko tiko sa vei iko rawa ni veisureti. Ke sa rawa vua marama ya me veisureti, kena ibalebale o kedatou rawa ni veisureti. Ia so ga itakitaki vaka e dredre tiko kina e tou lai vakayacora veisureti. Takitaki beka ni cava ya, iko ga o kila tiko. A? Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei kedatou, kedatou me tou dewadewa ni bula. Tekivu qo lako yani veisautaki na rai, veisautaki na mindset. Haleluya. E dua mada ga na gauna kau teitei tiko ga i kea. A lako tu mai o cei mai cei vei tata solo ya. E? Tou sa dau vakadewataka tu ni sa leqa. O tu na tagane dede qai laurai, io lesu mai na vakarau ni caka. Siga Tabu qai wavoki cake tu mai. E au a lako tu i Seaqaqa, au qai rogoca ni lotu sara tu i ke. Io baleta ni sureti. Tu na vuku tiko e sa, me so wawa tu qo e waraka tu ga me sureti. Io vakacava iko ni dau sureti dua soqo, sa via lako ga e. Warau kei na kalavata. So wekada tu qo e waraka tu ga veisureti. Veisureti. Macawa mai qo kevaka datou veisureti taucoko, automatically na masu vulagi na tike. Kevaka datou veisureti. A? Kevaka datou veisureti. Ia marama qo ni veisureti, e sega ni bera sara ga, e rabiti sara ga koro, sa lako mai na vanua e tu kina o Jisu. Haleluya. Veimataqali gaunisala taucoko. Kedatou rawa ni vakayacora tamata me yaco mai vei Jisu. A kena gauna qo tou vakanamata yani kina. E? Veisureti. Ko na qai tukuna tiko ya masu. Masu. Vakalevutaki a masu. E? Vakalevutaki a masu. Karua ni Veigauna 7:14, kevaka era vakamalumalumutaki ira noqu tamata era vakayacani na yacaqu, e saumaki mai, e ka masu, au na vakabula na nodra vanua. Ke bale vei kedatou i Morea, vakalevutaki a masu. E tiko na nomu masu, tiko na gauna da mai masu vata, vaqara so na nomu ilala, tolu se va, me tiko na nomudou gauna ni masu, masu. Eda dau tukuna tu ga o keda, e dau lai lomalagi masumasu. Ia kevaka eda sega masu, eda dau lomalagi sega. E? Haleluya. E? Na ka eda, nodatou lesoni me vakalevutaki a masu. Masulaki, vakavinavinaka ena vukudra na tamata kece ga. E? Kena ibalebale, vakalevutaki a masu. Cakacaka 2:1, they were all in one accord in one place. Wawa, masu tiko, wawa, masu tiko, wawa, masu tiko. Then, suddenly, ena siga balavu. Ni o raica na Cakacaka 2, vesu o Pita, siga tarava sa dodonu me kau mai tuba, me na lai vakamatei, masu ratou a soqosoqo lotu, ratou a soqosoqo vakamarama, masu. Iko na raica na masu. Cakacaka 2, masu soqosoqo lotu, ratou a soqosoqo vakamarama, vakayadrati o Pita. Ko e vesu tiko. Yadra o Pita. Kena ibalebale, matai mada ga me tou masu mada ga o datou, me yadra mada ga o datou. Tukuna vei iko tiko i yasamu, masu mada ga vakalevu mo yadra mada ga o iko, a rauta a moce. A moce, a vakawelewele, vakatutu, lokuyara. Vakayadrati o Pita. Rogoca, e va matayadra me pasitaki mai ni bera ni yacovi Pita yani. E va matayadra ratou le va. Kena ibalebale 16. Vakayadrati o Pita. Raica ko ni masu, vakayadrati o Pita. Curu mai tuba o Pita, vakamoce ira tale o ratou yadravi Pita. Pasi mai o Pita, e lako sara tu ga mai. O ratou ya, a rai tu ga mai, ia o ratou moce. Tukuna vei iko tiko i yasamu, a masu ena vakayadrati datou, vakamoce ira ratou yadravi ira tiko a kaivesu. Amen. Hallelujah. E so tu qo i Naweni era yadravi tu, e so veivakamoceri ira tu, ia gona me tou na masu. Tukuna na iVolatabu, ena sega ni lako yani tou lai kovea mai na iyau ni qaqa, matai mada, to bind the strong man. Right. Naweni levu toka ena qaqa. A? Tukuna vei iko tiko i yasamu, io, qaqa ya e vakamoceri daru tiko. Daru masu mada ga o kedatou a lotu, tou yadra mada o datou. Tou lai veisereki mai, tou kauta mai dua, vakamoceri tale tu, koya yadravi koya tu. Iko kila tiko italanoa tiko na Cakacaka 12 sega, lai na mada. Kena ibalebale, tou masu mada ga vakalevu o kedatou, me tou yadra mada vakavinaka o kedatou. E levu na gauna tou yadra tu vaka o yadra ca tu. Noqu, au moce nanoa. Lesu mai Nadi, niu yadra sivia tu mai. A vakayadrati o Tepa, noqu sa yadra mai, au nanuma tale tu ni sa mataka ni Siga Tabu. Qo sa qai yakavi tiko ni Vakarauwai. E? Haleluya! Tukuna vei iko tiko i yasamu, levu noda moce, vaka e cala tu noda vakasama, e cala tu noda nanuma. Au lako yani valenikuro, tukuna o koya o Tepa me lai coba ka ni gas. Au lako yani, au radini tu ke, au sa nanuma tu qo ni mataka ni Siga Tabu. Haleluya. Ya ko kula ga ni moce au ma cakava tu na noqu yadra sivia tu mai. Io, na gauna sara ga qo veivakamoceri tiko vuravura. Keda lotu me sa levu noda masu. E? Levu noda masu. Tukuna vaqo na Cakacaka 12. Tikina e 4, ia ni sa taura, sa biuta ki valeniveivesu, a sa solia ki na matamata sotia e le va, eratou dui le va, me ratou vakatawai koya ni sa nanuma me kauta vei iratou na tamata ni sa oti na kanavata ni lako sivia. A sa vakatawai kina ko Pita ena valeniveivesu, ia sa dau masulaki koya tiko vua na Kalou ko ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Eda? Masu. Vesu tu o Pita, caka tiko ga masu. Vesu tu o Pita, caka tiko ga masu. Masu, masu, masu. Hallelujah. Aleluya. E caka tiko ga masu. Tikina e 7, ka raica, sa dua na agilosi ni Turaga sa lako mai, sa cila yani na rarama ki na vale ni veivesu. Ga sa tavia ko koya na sarisari i Pita ka vakaduri koya cake ka kaya, kusarawa mo tu cake. A sa lutu tani ena ligana na nona silicodo. Tukuni vaqo, vauca nomu ivava, muri au mai. Vadrati o Pita. Lutu a silicodo. Vauca nona ivava, muri au mai. Ni qai lako tiko mai ya, nanuma tale tu o Pita ni tadra. E ka dina ya. Kila ni tou na masu, keitou na kidacalataka na cava e cakava o Kalou. Tou na sega tale ni vakabauta na cava e na rawa ni cakava na Kalou. E nanuma tale tu o Pita ni sa tiko i tuba ya ni tadra tiko. Sega. Pita sega tale ni tadra qo. Daru sa lako dina tiko i tuba qo. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei kedatou na lotu, toso cake vakalevu na nomuni masu. Tiko na nomuni taudua, na nomuni taudua ni masu. Tiko na gauna me masu kina isoqosoqo lotu. Vaqara tale le vica wasewase, tiko dau tiko vata kona, tiko na gauna dau masu vata kina. Praise God. Praise God. Haleluya. A lako mai, e yaco sara i tuba, paisitaka mai na mata lewe va ya, a lai tukituki sara tu o Pita i valenimasu. Cici mai o Rota me iro. Cici tale vei ratou a masu, o Pita sa tu i tuba ya. Cici mai tale ratou a masu. O Pita e vesu tiko, de lakolako na nona agilosi. Rogoca, ni ko sa masu, raica yaloyalotaka tiko ni sa cakacakataka tiko mai o Kalou na dua yasana nomu sau ni masu. Kua ni masu tiko ga vaka o sega ni nanamaki tiko. Masu na vakabauta, vakanuinui tiko, na Kalou ena vakayacora na ka datou masulaka. Hallelujah. E? Sega tale ni agilosi, o Pita dina sara ga sa tu i tuba. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei kedatou e Morea, kevaka datou na masu, kedatou na kidacalataka ga na cava e rawa ni vakayacora na Kalou. Ha? Haleluya. Kena ibalebale au sa vinakata meu tukuna vei kedatou, Morea, haleluya, tou vinakata me tou dewadewa ni bula vei ira na wekada, kedatou me vakalevutaki na nodatou masu. Amen. E? Toso cake vakalevu na nomuni masu. Haleluya. Toso cake vakalevu na nomuni masu. Haleluya. Iko na raica na imatai ni Samuela 1:11, ya na sega luvena, qai sega tiko vakacegu. Qai tagi o koya vua na Kalou, e? Dua mada luvequ, au na sega ni vakacegu. Haleluya, au na sega tiko vakacegu ni sega tiko a gone. Me dua a gone. Kalou solia gone. Kena ibalebale kevaka tou na vinakata me ra vakabulai wekada, tou na masu, na Kalou na solia mai gone. Na Kalou na solia vei kedatou na bula ni vakavakarau. Na Kalou na vakaukauwataki kedatou. Na Kalou na dolava matadatou na cava e caka, vakauasivi na kena sagai me ra vakabulai wekada. Praise God. Anna prayed for child. Hallelujah. Vei keda na soqosoqo lotu, meda masu vakalevu me solia vei keda na Kalou na bula ni kauwai. E? Iko raica ga vaqo dua yalo ni lako tu mo, isa, na yalo qo, kevaka o na sega ni wasea itukutuku qo, a sega sara tu ni rawa bula. O yau, mo na kauwaitaka yalo qo, e dua na ka meu na cakava vua. O yau mo na wasea vua dua itukutuku vinaka, o yau mo na solia vua dua tract. E? Kila na dina levu qo. E dua ga tract mai biu toka dua vanua ya. Dua ga tract ko sa rogo tu kina qo. Haleluya. Dua na gauna ya sa soli tract sa tu a cauravou, yalo e Vatudamu. E? Vakalailai baci me yali tale tu a kena bula ya. E? Vakalesui tale mai. Vakalesui tale mai. Kevaka eda na vinakata meda dewadewa ni bula, e dua me na duri, e dua me na masu, e dua me na vakaraitaka na Kalou, e dua me na tukuni yalo, e dua me na solia dua tract. Aleluya. E dua me na veisureti. E? E dua me na veisureti. Io, keda i loma, keda meda vakarautaka na draki. Kila, Proverbs 11:30, "He that winneth soul is wise." Tamata vuku e rawa na yalo. E, tamata vuku e rawa na yalo. Io, era lako tu na vakaitavi, dou lai, dou tu mada bilo ti vale. Kila, dou tu mada bilo ti sa, qai veitalanoa tu vakamalo vale, sa lutu vakamalo vua dua ka. Aleluya. Dua na gauna sa sureti sara tu o koya. Vei keda na gauna oqo sa kena gauna meda na vukutaki keda. Da tarogi keda tale mada na cava vuni noqu mai vakabulai, cava vuni noqu mai lotu. Levu na gauna vaka sa da mai wele tale. Levu na gauna vaka sa da mai bless-taki, vaka sa da mai kanakana cataka tale tu na ka e solia vei keda na Kalou. Sa yali vei keda na bula meda wasea yani na veika e dodonu meda wasea vei ira wekada. So e kata tu qo gadreva sara tu ga me ra bau sureti. Vakavinavinaka vei iratou na nana, ratou sa lako wavoki tiko. Tou lai veisiko, a lai caka tiko na masu. A kena gauna kedatou a tata me tou sa yadra tale ga. E? Yadra o tata, e? Kua ni yadra tiko ga ratou a nana, tou qai moce tiko a tata, e? Se vacava? Aleluya! E? Tou masu mada o kedatou me yadra o Pita, 3:39, e? Wake up the mighty man. E? Kedatou a tata, tou yadra mada ga, me yadra mada o datou a tamata qaqa ya. Sa yadra tiko ratou a nana, lako tiko ratou a nana. Vaka o kedatou a tata, tou sa qai kedru vinaka ga. E? Yadra mada datou a tata. E? Tukuna vaqo, wake up the mighty man. Toso voleka mai. Vakarau na ivalu. Aleluya. Na ivalu tu qo me tou na valuta vata. O ira na wekada me ra na vakabulai. O cei me na yadra, o cei me na soli tracts, o cei me na masu. Aleluya. O cei me na vunau. Sa kena gauna me tou na vakavakarau. Se vacava? E? Sa kena gauna. Tou na yadra. Iko na raica na Iperiu 7, kila dua na gauna. Iperiu 7 dua na gauna sa na Cakacaka 7. Mosese. Dua na gauna sa via lai raici iratou a nona. Cakacaka 7:22, a sa vakavulici ko Mosese ena nodra vuku kece ga na kai Ijipita, a sa kaukauwa ena vosa kei na cakacaka. E? Vuku ni Ijipita, kaukauwa, vosa, cakacaka. Ni tiunitaki tu mai Ijipita. Ia ni sa 40 na nona yabaki, sa qai tubu ena lomana me via laki raici ira na wekana na luvei Isireli. Ia ni sa raica e dua vei ira sa vakacacani, sa totaka, sa cudru mai koya ka vakarautaki ka sa yavita na kai Ijipita. Ka sa nanuma ko koya era na kila na ka wekana, ni sa ligana ena vakabulai ira kina, ka sa sega ga ni ra kila. Tukuni vaqo, lako ni vaqo e dua kai Ijipita vakarautaka tiko. Dua vei iratou Isireli. Tukuni vaqo, he look this way, vei ira ga vaqo, motuki koya, buluta na nuku. Rai toka mai rau a nona. Qai nanuma o koya ni na toboka rau wekana, lako tiko ni yavi lai tovaki rau. Ia leqa, e vinakata o koya me ra toboka rau wekana, ni vinakata o koya me veivakabulai. E cala na nona method. E cala na spirit e cakava kina. Koya na ka ya baleta e tiunitaki tu mai Ijipita. Iko na raica o koya e vuku, valavala, valavala, vakarau vaka-Ijipita ni cakava o koya, valavala gona vaka-Ijipita, lako yani vaqo vei ira. Motuka ga, buluta na nuku. Qai nanuma o koya ena toboka rau a nona. Siga tarava via lako tale vei rau a nona. Rau kua ni veivala. E, kua, kua. Iko via cakavi keirau ka iko cakava vua kai Ijipita na noa. E dua tani e ka rau raica vua na noa, dua tani na vakamacala nikua. A? Tukuna vei koya tiko e yasamu, sa vakarau lako ina koro, lako vei rau wekada. Me lako vata tiko a vakamacala kei na ka e raici. A? Me na lako vata vakamacala kei na ka e raici. E leqa o ratou a nona, e dua tani e ka rau raica vua na noa, veiraiyaki, buluta na nuku. Dua tani a vakamacala via caka tiko nikua. E? A qai tukuna ga na Kalou vei Mosese me lako i Mitiani, lai tiunitaki, veisau na nona ivava. E? A qai lako tale mai raici Fero, a qai caka veibulu i wai. Tukuna vei koya tiko e yasamu, ni ko veisautaka nomu method, na sega ni dredre nodra lai wai. Ke cala tiko a method, tou na veibulu tiko ga i vanua. Haleluya. Kena ibalebale, ni bera ni bulu i vanua ira wekada, o kedatou me tou na veisautaka nodatou ivava, veisautaka vakarau ni yalo, veisautaka vakarau ni bula, tou lako yani vei ira wekada. Haleluya. Tou lai veisereki, tukuna ga vei Fero, let my people go. A? Haleluya. A Kalou qai buluti Fero kei na nona mataivalu i wai. Se vacava? Ia dua me lai raici Fero. E? Tukuna vei koya tiko e yasamu, ni bera ni lai raici iratou a nomu, iko mo lai raici Fero, ko a veisiki iratou tiko a nomu. Ko gona kina me vakalevu a masu. Me vesu mada o koya na qaqa. Haleluya. Kena ibalebale o ira na wekada, e levu sa rogoca tiko itukutuku vinaka, sa vola ga me ratou raica. E? Vaka me tou vunautaka veilomani, tou veilomani, e? Lako vata na kaukauwa ni Kalou. A? Tukuna vei koya tiko e yasamu, o iko ga mo veisau vale, mo veisautaki iko. Ko na raica na Iperiu 11, sa tamata bula o Mosese. E? A sega ni vinakata o koya me vakatokai tiko to be called the sons of Pharaoh's daughter. Iperiu 11:24. Ni sa vakabauta sa bese kina ko Mosese, ni sa qai tamata bula mai, me vakatokai me luvena na luve i Fero na goneyalewa. Ia ni sa digitaka me vosota na veivakacacani kei ira na tamata ni Kalou, ia ka cata ni sa bau marau wale ga ena ivalavala ca ena siga eso. Ni sa vakadinata sa iyau levu me vakalailai ena vuku i Karisito, ia sa ka lailai na iyau mai Ijipita ni sa vakaraica tu na kena isau. Aleluya. Keda tamata lotu i Moraia. Aleluya. Sa rauta vagonegonea, da tamata bula mada, da vakuwai keda mada mai na veika e dodonu meda vakuwai keda. Tamata bula o Mosese, a sega ni vinakata o koya to be called the sons of Pharaoh's daughter. Sa kila o koya na vanua dina e dodonu me na tiko kina. Veitalia o sotava tiko na dredre vata kei ira tamata ni Kalou. Aleluya. Na dredre qo na vukei au, o yau meu rawa ni dede ni bula vinaka kina vei ira wekada sere veisuki tu. Aleluya. Ke bale vinakata mo tukuna vei kedatou i Moraia, ni tou sa na vakarau lako yani qo, kedatou veisautaka na rai. A rauta vagonegonea. A? Kua ni qai sema tiko vakalevu me nomu nana tiko ko luve i Fero ya. Luve i Fero yalewa ya. Levu a promotion tiko kina. E? He could be the next Pharaoh. Tukuna o koya, sega, kau raica tiko qo. Dina au sotava tiko na dredre vata kei ira na noqu, dua ka levu tiko i liu. E? Aleluya. Keimami sa warning taki qo, keimami nanuma tiko mai na keba ya, qarauna na lako tiko i valagi. Levu a, e? E sega ni cala i valagi, qarauna de sa kau saka ga mo lai yali. E? Voromotaki ga vei koya, levu ilavo o lai rawata, ia o lai yali kina vei dua luve i Fero, lai nomu nana tu i sana ya. Haleluya. E sega ni cala i valagi, ia me veikau tiko Kalou, meda lai duadua tiko ga ni bula vei ira wekada. Haleluya. Au vinakata meu tukuna vei keda lotu, o iko, kedaru, mo duadua ni bula vei ira wekada. Ya na vu ni nodaru kacivi. Vakalevutaki na vakarau ni masu, vakarautaka na vakalevutaka na nodaru bula ni kauwaitaki ira wekada. Vakalevutaki na bula ni lolo. Vakalevutaki na bula ni vosota. Io, raica na tauyavutaki ni soqosoqo lotu, ra veilomani, ra veidovi madrai, ra cakacaka vata, ra masu vata. Kalou qai vakabula yalo veisiga. A church should be saved. Ke bale tiko na bula me daru na bulataka, se vacava? E? Tiko na ka me dodonu me daru na veisautaka. Au vinakata meu tukuna vei kedatou lotu, veivakayarayarataki keda tale na mataka nikua. Haleluya. E? Ya na vu ni noda mai vakabulai, kedaru me daru duadua ni bula. Mosese sa tamata bula mai, a sega ni vinakata o koya to be called the sons of Pharaoh's daughter. Vinakata o koya me sotava dredre vata kei ira tamata ni Kalou, vinakata o koya me duadua ni bula vei ira na wekada. Kauti koya na Kalou. E? Veisau nona ivava, veisau nona ivalavala, veisau nona bula. Qai lesu ga mai vaqo o koya, lai raici Fero ga, tukuna ga, "Let my people go." Via lako ko Fero, boto mai. Via lako ko Fero, vodre mai. A? Tukuna vei iko tiko e yasamu, ni ko sa lako, ni o via lai matataka Kalou, a Kalou e solia vei iko dua kaukauwa mo drau lako vata kaya. A? A kena gauna qo veisautaki na noda vakarau ni masu. Masulaka vakalevu. Turaga, vakarautaka na tauvimate na weli, mo qai basa yani me raica ira na kai na weli. Tabaka e dua, vakabulai, vakavuna na veisau. Kevaka e dua e bese ni veisau, masulaki koya me dua tauvimate me soli vua. E? Ni sa dua tauvimate qori. E sega, dau wele sara ga e cici nona ga mai. E? Ia ni ko sa masulaka me tauvimate, ni sa cici mai, masulaka ga o iko. Talatala, mai! Au. Sa vakaraitaka Kalou, raica tale masu o iko. Ia, masulaka tiko me tauvimate. E? Aleluya! Rogoca, sega ni masulaki ga o talatala. Tukuna vaqo, e vakatakilakila qo, e muri ira a tamata vakabauta. E? Tukuna vei iko tiko e yasamu, muri iko, kila tiko ka e muri kedaru tiko sega. A? Dua na ivakatakilakila e muri keda tiko. Iko la ga vaka o sega ni vakabauti iko tiko, iko la ga vaka o sega ni nuitaki iko tiko, iko la ga vaka e na yaco mai dua ka vaya da veibilibili. Ia au vinakata meu tukuna vei keda na Kalou e vakayagataka e a tamata cava ga e vinakata Kalou me vakayagataka. Kedaru la ga me daru na vakabauti kedaru, ni Kalou e na vakayagataki kedaru, vakalougatataki keda na Kalou, vuku ni talatala. Amen. Aleluya. O kila ni rauti keda vinaka ya na mataka nikua. Amen. Iko na dede ni veivakabulai vei ira na weka. Nikua sa kena gauna meda sa na vakarautaki keda, ka meda vakarautaki keda ni da sa na vakarau cakava na ka e lesi keda mai kina na Kalou. Me vaka na nona vosa e tukuna o koya vei Joni, me vola ni o koya oqo e digitaki keda, sega ni o keda da digitaki koya. Koya e digitaki keda ka lesi keda meda lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuana. Amen. Na ka e vinakata na Kalou na mataka nikua, ni sa na vakarau tadola qo na katuba, sa da na vakarau lako yani. Amen. Mataka nikua au qai dolava na noqu message. Au sa raica noqu message ni telefoni, sa tiko kina dua na M-PAiSA. Amen. Au sa mani au vakananuma tiko, se oti beka e settaka mai na M-PAiSA qo. Amen. Gauna au qai settaka kina noqu messenger, sa tukuna tiko mai na tamata ni Kalou mai Tukavesi ni 20 ni siga sara ga qo na lotu levu qo, sa na kerea o koya me lai tolu me ratou na gole cake, me sa na lai dola na lotu i Tukavesi ena veisiga Lotulevu. Amen. A tukuna o koya, ni ko sa na raica beka sa na tiko beka dua na ka na nomu talevoni qori na vodovodo, au sa na veisau yani vei kemudou mo dou gole cake mada, mo dou lako mo dou lai caka lotu i Tukavesi. Sa tadola katuba lotu. Qo na yaga ni masu da cakava tiko na veiVorobuka. Qo na yaga ni lolo masu da cakava tiko na veiotioti kece ni veiVorobuka. Amen. Kena iVolatabu na gauna tou sa masu kina, o ratou sa kidacala mada ga ni sa tukituki tale o Pita. Dua na ka vou o rogoca nikua. Amen. Ni o na masu, ena tadola na matada o keda, o ira na veivesu ena tasogo na matadra. Amen. Hallelujah. Mataka nikua au vinakata meu tukuna vei keda, macawa oqo, ni qai bibi ke nikua, Moniti, Tusiti, Vukelulu, masulaka tiko na loma ni vanua o Tukavesi. Amen. Masulaki ira na veiliutaki me vaka eda rogoca tiko na lesoni nikua. Amen. Hallelujah. Keitou cell group tiko na macawa rua sa oti, au qai tukuna tiko vei iratou nikua keitou mai masumasu. Matai ni ka me tou cakava, tou masulaki ira mada na turaga, ira na tui. Hallelujah. Ira qo era veiliutaki tiko. Amen. Baleta me da tiko vinaka o keda, ia o kedatou na lotu me tou kakua ni wele, me tou nanumi ira tiko, me tou masulaki ira tiko. Baleta cava? Baleta me ra mai kila sara na ivakavuvuli dina. Au sureti tiko mo tu cake. Oro me cava vei keda na lotu mataka nikua. Amen. Kalou sa via vakayagataka e dua na tamata. Amen. Kevaka sa rawa ni vakayagataka o koya na toa mai vosa vei Pita, Amen. Koya na rawa ni vakayagataki iko. Se mani lolovira cava ni bula iko tukuna o iko vei iko, mo iko tukuna vei iko. Se mani cava era tukuna na wekamu. Amen. Kevaka sa rawa ni vakayagataka na asa me vosa vei Pelami, ke sa rawa ni vakayagataka, tukuna na iVolatabu, sa kuita koya na, kuita lako koya na asa me sa toso i liu. O asa sa sega ni mai toso i liu. A manumanu qo sa sega ni mai toso i liu, na manumanu levu qo. Sa raica tu o koya ni dua na agilosi sa duri tu i liu vata na iseleiwau. Dre o koya i sana qo, vetuki i sana qo, sega, sega, sega ni mai toso. Kevaka sa rawa ni vakayagataka me vosa vei Pelami, e rawa ni vakayagataka, e vakayagataki iko. E dela na cava tu na tamata. Kena iVolatabu, o Mosese, o koya a mokuti kaya, buluti koya mai na nuku, qai dro. Nanuma o Mosese me kakua ni lesu tale mai, qai leqa ni madigi lako tiko ya. E lesu tale vei Mosese, Mosese, na vanua ga iko a lai veivakamate kina, I'm giving you the power. Go back to Egypt and take my children out from Egypt. Amen. Kila so na gauna, so na gauna iko rere sa tiko kina, baleta mai ni levu na ka iko cakava. You need the Holy Ghost this morning. You gadreva na Yalo Tabu. Ni ko na oti, ni ko na vakila ni ko sa doudou mo lesu tale ki na vanua, hallelujah, ka ra tukuna na tamata ni ko sega ni yaga kina. Kevaka tukuna na tamata ni ko na sega ni cakava kina na ka, you can do it this morning. Baleta cava? Baleta ni Kalou sa so. Tukuna na iVolatabu, lako yani o koya, qai raica o koya na buka waqa. Raica o koya na buka waqa sa waqa tu. Tukuna na iVolatabu, luvata levu na nomu ivava. Nikua kevaka e dua na ka meda cakava na lotu, luva levu mada na ivava. Amen. So na ivava eda daramaka tiko. Hallelujah. Ko vaka so na gauna eda dau vakataki kina meda via lewa kina so na ka. Amen. So na gauna da veicokacoka kina. Amen. Hallelujah. Au sa tukuna ga vei keitou mai Tailevu, keitou tamata lotu, ni sa uvu na davui na gauna ni bose vakoro, tamata lotu kece dau mai tiko i kea. Sega ni sa rogoca na davui mo qai lako tale vei na icici niu se vei na ka. Lako i kea. Baleta na gauna iko na kerekere kina. A? Gauna iko na kerekere kina, o sega. O, tukuna tu. Cakacaka vakoro, sega. Soli vei iratou, mata, soli vei iratou na olo, mata ratou, ratou cakacaka vakoro. Amen. Ko keitou sa na, tiko mo tou sa na onewa. Amen. Hallelujah. Kevaka e dua na ka, kena iVolatabu, tamata tabu, era wale yani. Amen. Keitou a dau via lotu tiko vei na hall. Na loma ni yabaki vica sa oti. Tou saga tiko me lotu, caka na cell group Tailevu, sega, so na tiko ni tou cakava qo. Kevaka tukuni mai me dua na tamata me takitaki, kevaka lako mai so na vulagi, na lotu sara ga, keitou na lotu Penitiko, me dua mata ni tamata takitaki. Qai caka dua na bose, ke o qai vakatutu tale, o kerekere, keitou na vakayagataka mada na siga Tusiti me keitou dau mai cell group tiko kina. Kila kece, kila vinaka, dou qai caka tu na hola. Sega ni bera, sa lave na, au sa tokona, au sa tokona, au sa tokona. Manava. Baleta ni keda sega wale ga, keda iVolabula tiko ena mataka nikua. Aleluya. Vakabauta na matamu, mo ni ko duri kina. Vakacava? Iko ni rogoca na domodra na wekamu. Iko ni rogoca na domodra tu na tiko na yasa ni vale. Ni ratou vinakata tiko na bula. Vakacava vei ratou nomu mataqali, vakacava vei ratou nomu tokatoka. Tou nikua iko mo dewadewa ni veivakabulai vei ira na wekamu ena mataka nikua. Au sega ni kila na draki ni bula cava iko lako curuma. Au sega ni kila na cava na bete kina tamata, mataka nikua. Iko ni cakava me vinaka. Au sureti iko, dola vei iko na cabocabo ni soro, kevaka iko via masu, gole mai na cabocabo ni soro. Lako mada ga mai vua na Kalou. Au sureti keda, lako mada ga mai, da mai masu mada vua na Kalou. Da cabora mada na noda bula vua na Kalou. Ka Turaga, ni vosoti au. Ni vosoti au. So na gauna keda cavuta tu so na vosa, keda sega ni kila ni vakamavoa toka tu na bula ni vuvale ya. E tu qai veilakoyaki na kena vo, dua tale na matatimi me qai veilakoyaki na outreach. O ratou sa bese. O sa tukuna, e tiko o ratou mada ga qo, o ratou lotu tiko, o ratou vaqo. O ratou mada ga qo, o ratou ka, o ratou qai vaqotaki keitou. Nikua sa na veisau. Lako mai vua na Kalou, da mai kerea na noda veivosoti vua na Kalou. Ka Turaga, sega ni dua na kaukauwa. Au biubiu ke mataka nikua. Me rai na mataqu. Me kakua ni raici ira na ka dodonu mo ni cakava. Me vakabulai kina ira na wekaqu, me ra lesu mai. Me ra mai kila na ivakavuvuli dina ena mataka nikua. Aleluya. Lako mai vei keda tale ni sere. Cabora na noda bula vua na Kalou. Kakua ni deva na gauna qo me lako sivi tiko na wekaqu. Kakua ni deva na gauna qo me lako sivi tiko. Kakua ni deva na gauna qo me lako sivi tiko. Kakua ni deva na gauna qo me lako sivi tiko. Tukuna vaqo na ka o Jisu vei na marama ya, haleluya. Haleluya. Gauna sa vosa kina o Jisu vei koya, baleta na bula e bula kina. Kei na iVolatabu na qai biuta o koya na nona itakitaki. Mataka nikua biuta mada. Nikua ni sa lako mai na cabocabo ni soro, biuta sara mada ga. Kakua tale ni tara, biuta kece sara ga vua na Kalou. Biuta. Noqu biubiu ke mo lesu tale. O iko sara duatani, na turaga duatani, cauravou duatani, goneyalewa duatani, marama duatani, Sunday school duatani. O iko na kauta mai na tamata na loma ni vuvale. Hallelujah. Thank you, Jesus. Cabora mada na noda bula ena mataka vinaka nikua. Hallelujah. Semati keda vua na Kalou. Hallelujah. Yaramo shanda lama hakaramo shanda lama ha. Hallelujah. Yes, Lord. Cabora na noda bula vua na Kalou. Ka Turaga, gadreva na ilumu mai vei kemuni ena mataka nikua ni se bera ni biubiu ke. Lotu, kakua ni wele. Tukuna vua na Turaga, au sega ni via biubiu ke kevaka ni sega ni lumuti au. Au sega ni via biubiu ke kevaka ni sega ni vakavouya na Yalo Tabu vei au. Vosa vei koya na Kalou ena mataka nikua. Vosa vua. Hallelujah. Hallelujah. Vosa, vosa vei koya. Turaga, au sega ni via biubiu ke kevaka sega ni drodrovi au na ilumu. Turaga, vosoti au ke tu na noqu malumalumu. Vosoti au kevaka tu so na bula e sega ni vinaka. Au gadreva. Au gadreva. kemi cabe mai ena loma ni vanua vinaka oqo, se na delana vinaka oqo. Keimami duri na nomuni serau ena mataka nikua. Kemuni ni kilai keimami vakavinaka. Ia keimami vakavinavinaka na nomuni ciqomi keimami, ni vakasinaiti keimami, solia tale vei keimami na kaukauwa. Ni vakarau me keimami lako na loma ni macawa oqo, na vanua cava keimami dui gole kina. Me keimami na dewadewa ni veivakabulai vei ira na wekai keimami ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata, me cabora na nona bula vei kemuni, gusumuni vei keimami. Sa masulaka na nona bula, na drodro tale na ilumu talei mai vei kemuni. Ka uasivi na loma ni vuvale vakaitalatala, na bula i radini, na nodratou bula isolisoli. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni Turaga. Na nodra bula na nomuni tamata era duri rawa. Sega ni guilecava na nona bula na qase Turaga, Ratu Jo Turaga, na nona bula o Qei. A masulaka na nodra bula Turaga, vinaka vakalevu Turaga. A masu ni na veivuke, ni veilumuti Turaga, na veika e kacivi kina na nodra bula. Ena yakavi vinaka nikua se na siga levu nikua, sa masulaka Turaga, ni na dolava na katuba e tasogo na Kalou. Aleluya, ni na vakaraitaka Turaga ni kemuni na Kalou ni veikacivi ki na nodra bula. Vei ira na luvemuni era tiko rawa, era gole mai Tailevu. Ratou na gole Turaga mai na veibasogo ni veigaunisala oqo i Naweni. Aleluya, sa masulaka na nodra bula, na vanua cava era dui gole mai kina. Sa masu ni na suka vata kei keimami na nomuni loloma ena mataka nikua. Sega ni guilecava na nodratou bula na matasere, a masulaka na nodratou bula. Ratou na qiri yani ni vakatagi, vinaka vakalevu na nodra bula na Kalou. Ni veilumuti tiko ena mataka nikua, vei ira vakarorogo mai na ivolamata. Keimami sa nanuma tale na nodra bula Turaga. So beka na malumalumu na veika era lako curuma ena loma ni macawa oqo. Ia Turaga, nomuni vosa tukuna, keu sa malumalumu au na kaukauwa. Kevaka au na lako ena vanua butobuto, kemuni na Kalou na neimami rarama. Sa masulaka na nodra bula, duidui vanua cava era dui vakarorogo mai kina. Ena duidui yasa i Viti cava, se na Pasifika, se na vuravura cava. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni Turaga. Tuvatuva na loma ni macawa oqo keimami sa cabora vei kemuni. Aleluya, golegole cake, Tukavesi, na Sigalutulevu. Keimami sa cabora tale ga vei kemuni na Kalou. Ni na liu na Kalou me keimami na muri. Ni na vosa me keimami qai vosa. Ni vakayaco ka na Kalou ena loma ni vanua ya. Ena loma ni macawa vinaka oqo. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva. Vinaka vakalevu sara na veika kece. Soli tale mai nomuni na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai. Mo ni vosa vinaka na Kalou savasava, Jisu na nomuni bula tabu dina e duadua ga. Emeni. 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 Haleluya. Naka.